Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün diğer korona konuştuğumuz işte eğer evde kalmaktan sıkılıyorsanız atın kendiniz doğaya. Hadi arkadaşlar çıkartınız da atın doğaya kanıcıları. Arkadaşlar şimdi bu orman çok ıssız olabilir. Burada her an bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu ormanda bir tane tek oluyor, onu bulun. Arkadaşlar bazen böyle bir ağaçların olduğu yere çıktığınız zaman karşınıza şöyle bir şeyler çıkabilir. Onlara gitmeyin çünkü onların uçlarına böyle sivri dikenleri var. Onlara giderseniz batıp canınız acıyabilir. Arkadaşlar şuradaki samanlar şimdi şeyler var hemen onları şimdi vurmamak zamanı. Arkadaşlar şimdi beni takip edin. Ömer, gel. Arkadaşlarımla tanışacağım. Seni gel. Şimdi arkadaşlar ben güzel. Şimdi şeyler varken bunları battıyamazsanız açabiliriz. Arkadaşlar geçen hafta kanalımda gördüğünüz gibi kardeşimi size tanıştırmıştım. Şimdi de tanıştırmak istiyorum. İsmin ne? Arkadaşlar ismin ne? Söylesenize. Senin ismin ne? Sen kendi ismi arkadaşlara söyleyeceksin. Benim ismim Ömer. Tamam. Biraz da şeye doğru gidelim. Göle doğru. Arkadaşlar şimdi sizi bir ormana geldik. Yani dağın tepesine. Bir de ben Oradan krem aldım. Göle doğru götüreceğim sizi. Şimdi arkadaşlar Mine abi benim yerimden annemin yerine bakacak. Şimdi biz anne yerine doğru gidiyoruz. Burada da göl varmış. Gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi bakacağım arkadaşlar. Ne yapacağım arkadaşlar? Burada kar var. Arkadaşlar video başlamadan önce size şunu söylemeyi unuttum. Doğada nasıl hayatta kalmanızı diğer videoda size göstereceğim. Şimdi istersen hoşça kal diyelim arkadaşlarına. Arkadaşlar hoşça kal ve kanalıma hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kayı abone
emanet.